Anak Betawi ketinggalan zaman katanya, anak Betawi. Dulu, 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 dulu. Ngapa, Bos? Gua denger-denger katanya di sini banyak bidadari yang mandi. Mungkin. Jadi kalau kita mancing di sini mungkin kita bisa dapat bidadari. Boleh tuh, Bos. Oh. Tapi ngomong-ngomong, lu umpannya mana? Oh iya, Bos. I'm sorry to say. Ya Saya lupa, Bos. ampun, yang bener lah, Le. Lupa, Bos. Masa umpannya kagak bawa? Terus gimana gua mancingnya? Ya wes dah. Saya cari dulu ya. Lu nggak mau tahu? Cari lu. Ya wes. Cari cacing lu. Ya. Dapat, Bos. Anak Betawi ketinggalan zaman katanya, anak Betawi. Kagak diambil sayang. Diambil belum mateng. Kalau angin semalam kenceng banget ah. Sampai gue juga genteng asbes pada roboh noh. Buset, dapet kotor. Lagi marenan mah hujan ini siang-siang begini. Ning stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku nalika ngeterke lungamu. Gas saya lah. Ning Cing. stasiun Cing. balapan. Cing. Cing, cing, cing. Siapa ono? Cuk, kagak izin dulu. Kagak tahu apa gue yang punya tanah. Buset dah. Buset, kagak ada tahu-taunya dia. Kagak ada sopan santunnya tuh orang. Buset dah. Orang mana emang itu dia? Berani-beranian tanah gue dikorek-korek. Biarin dah. Wah, anak buah nggak pernah jelas, orang mau mancing masa kagak bawa umpan, dasar goblok emang. Anak buah nggak ada yang bener. Ini kan kalau begini gue jadi susah jadi mancingnya. Oh, cing, cing. Hei! Kagak izin lu. Apa sih, Mas? Saya udah izin, Mas. Main korak-korek aja, izin sama siapa lu? Ini sama tanah tadi saya ngomong, tanah izin yo. Yo, izin tuh. Tanah, ih, lu gila aja izin sama tanah, emang tanah punya mulut lu. Ya, orang tadi gak ada siapa-siapa, Mas. Lu kagak tahu ini tanah yang punya siapa? Emang tahu tanah siapa? Nggak tahu. Ya, kirain tanah si itu, Mas, Mas. Tapi gua yang ngurus ini tanah. Dari gua bayi, gua bayangin lu bayi ini gua baru lahir, gua udah ngurus tanah. Lu kagak tahu gua siapa? Emang situ siapa, Mas? Lu kagak tahu gua siapa? Kagak tahu. Ya, makanya lu cari tahu. Ngapain segenau dengan saya nyari cacing buat mancing bos saya? Ke lautan hanya kolam susu. Air ganjal cukup menghidupi. Bang, apa? Umpan gua kagak kesamber-samber ini. Aduh, gua mancing kusut. Cukup. Dan, Mam. Mam ya. Kelapa kuat cacing. Heran lah, pancingan saya itu. Bukan baik. Ya, lu lapak gua ditempatin. Lah emang kali punya lu. Lah kan gua duluan yang dateng. Kalau buat lu. Coba itu pelampung lu ke kananin dikit. Ya. Aduh, lebar banget, sama baik. Biar lu yang geser dong, gue yang datang duluan. Mancing, Bang. Ngomong sama gua. Ya. Oh. Mana sombong-sombong ya? Ya, lu kagak panggil tuh ikan. Panggil kagak nyaut. Ya, gimana mau nyaut? Makanya kalau lu manggil itu yang bener. Ikan sayang, sini dong. Mana kan? Gitu. Gua apaan, Bang? Apaan, Bang? Emang lu kalau itu mancing umpannya apaan, Bang? Sayur oyong, tempe, sambel. Nggak mantep juga ya. Iya. Itu pun ikan. Ikan, Bang. Oh, umpan ikan itu. Ikan. Pantes gua dari tadi kagak dapet ya. Bang, bang, tenang gua jangan dibandring, bukan layangan ini. Dah putus dah, ya, Putus. Ya, ya, bener, ya, batak aja orang gua dah tuh kan. Ya. Aduh. Kok lu rusuh apa sih? Pan lu apa sih emang, anjing dasar lu? Maaf ya. Dateng rusuh dasar lu, gelap. Lu ngapain coba? Gua lagi duduk enak-enak sendirian. Nyamperin gua lu. Kopi, Bang. Kopi. Dan, Mam. Yuk. Tetap, yuk. Ya, lu korek-korek ini kalau lu longsor ke kali banjir gimana? Ya, banjir udah. Lu jangan main korek-korek aja tanah gua. Ini tanah ya gua leluhur gua. Luhur, emang luhur sisi sopo? Tidak, lu dari Jawa lu yang agak tahu di sini wilayah gua. Kagak tahu, makanya kita pendatang, Mas. Perantauan. Agak tahu gua lu. Begini kan lu. Buset dah. Bikin darah tinggi gua naik aja lu. Gua sikat juga lu. Wah, lari kan lu. Saya nggak tahu tanah leluhur gua main korek aja kalau longsor gimana? Amat jadi orang. Sendirian, Bang. Sendiri, pas ketemu abang aja di berdua saya. Ya kan gua nanya, lu sendiri. Iya, saya sendiri. Abang sendiri gak? Gua makan ya. Ya. Gua ada anak buah gua tadi. Oh. Tapi Bang, lu tahu kan, anak buah sekarang kok bego-bego. Masa gua mau mancing pan gua kagak dibawa? Lah terus abang tadi umpannya apaan? Batu. Pakai otak aja, Bang, mancing pakai batu. Lah emang apa? Mana ada ikan yang madang? Ya, siapa tahu ada putri duyung yang datang nyamperin gua. Gua jadiin gua bini gua ketiga. Kenapa lu sirik? Emang denger-denger mah ada, Bang, putri duyung ya? Oh, denger-denger dari orang stres. Ya, enak Bang ya? Iya. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa, Bang. Madang, Bang. Gua Saya makan madang ya. Lu ngobrol. Halo. Ngapa, Bunda? Gua terus. Ini ayah baru nyampe di apa nih, Mas? Tanjung Pasir. Ah, pantai yang banyak penyunya. Ah. Oh, adem. Adem banget kan, ayah menyewa perahu. Iya. Ayah, Wah, adem. Tadi juga kapalnya ramah-ramah banget orang-orangnya. Kan di sini mah yang nggak pakai karcis nggak boleh naik. Ini udah dibawa nih bekalnya nih. Ini udah basi kali, udah nyampe pantai. Dan ayah mau madang dulu ya. Ya. Ada ini bekal masih 4 juta. Ya. Lagu-laguan. Udah ya. Dah, assalamualaikum. Oh, buntut pari. Buat nyambet bocah. Iya. Ya ntar dibawain ya. Ya udah, dah. Dah, assalamualaikum. Biasa, Bang, kalau orang perempuan mah. Kan kita tinggal mancing rewel banget. Emang kan kebetulan kita mancing di pantai ini, Bang. Ya bini loh. Ini saya, Bang. Alhamdulillah. Bini lu baik banget lu. Iya. Bang, madang, Bang, kalau ini mah jangan kita, Bang, wah, aku kagak kali. Sombong banget lu. Ini. Ya lu makan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Madang, Bang. Ya makan makan. Ya dah. Sialan tuh bocah. Kagak tahu apa. Gua yang punya tanah di mari. Gila. Ya, gua santai dulu dah. Kawan ini, adem. Bang, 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 itu pancingan lu kegentak, Bang. Tarik, Bang, tarik. Itu rombak kenceng. Gua bantuin kagak ya? Bener, Bang. Gua bantuin kagak nih? Gua bantuin kagak usah. Gua bantuin ya? Oke, gua bantuin. Wah! Berat ini. Lu sodor dikit tau. Buset ini. Tarik, Bang, tarik, tarik, tarik. Buset dah. Buset ini ikannya ngelawan, Bang. Bang, ikannya ngelawan. Ikannya ngelawan. Coba ikannya ngelawan, gua ini ngelawan nih. Ngelawan, Bang, ini. Tarik nih, Bang. Tarik sih, Bang, sih, Bang. Macet, macet. Tarik, Bang, tarik, Bang. Tarik, Bang. Kencang banget ini. Tarik apa, tarik apa, tarik. Cek, Mak, duyung ini, Mak. Nggak mau tahu gua ini duyung. Nggak, ini kalau gua dapet ini duyung, ini duyung. Cek, bener, cek, wah, kagak gua nih, wah. Buat, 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 wah, wah, masuk. Motif, lu ngapain di sini? Lu cariin bunda suruh pulang. Lu ngapain bilang-bilang dia? Lu ngapain mancing mulu? Ya, goblok. Ah, yaudah ayo pulang. Ada aja udah beresin. Lagi mancing. Ayo pulang. Udah, aku ikut pulang juga dah. Anak gua nggak jelas lagi, suruh nyari cacing aja nggak nemu-nemu. Nyari kebun di mana? Nih, lu bawa, ya Ran. Siap, Bang. Ayo. Ah. Anak Betawi gak berbudaya katanya. Aduh sialan si Inyong anak Betawi asli. Ya, lu ngapain? Bos, I'm sorry bos, I'm sorry to say bos. Lu lagu-lagu apaan lagi bocah? Ini anak buah gue yang tadi gue ceritain. Yang gue suruh cari cacing kagak nemu-nemu. Eh, bangun, bangunin, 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 bangunin. Bangun, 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 bangun. Bos, mau tahu nggak? Tadi saya lama kenapa? Kenapa emang? Itu tadi ada wedus gembel ngomong-ngomel bos. Mana orangnya? Itu di situ itu. Tuh. Emang lu Ayo takut samperin sama sama dia? gua. Ya udah. Ayo udah samperin sama gua. Tuh, tuh, wedus gembel emang. Ayo sini bos. Terus. Gak berbudaya katanya. Tuh, bos, tuh, tuh orangnya. Itu orangnya. Udah samperin aja. Bos, sini bos, buruan bos. Mana orangnya? Nih, si wedus gembel nih bos. Oh ini orangnya. Nih, tuh. Oh ini. Nah ya, si wedus gembel. Oi, oi, bangun lu. Mas, bos. Galak banget kan, bos. Ini galak banget ini. Bang, lu kenal dia kagak? Oh, lu dul orangnya. Oh jadi lu ngapain pada gua ganggu nih? Gua lagi tidur. Ini mah kok dading bang. Kalau daging lagi, gua sini wedus gembel. Nyari cacing apa ngomelin tuh? Lah dia nyari cacing di wilayah gua. Emang dia tahu itu punya lu? Ya itu tanah gua, tapi dia kagak izin. Sekarang mau bagaimana? Eh, kita taruhan aja, taruhan. Gocapan, gocapan, gocapan. 20, bos. Lu datang maksud tujuannya apa? 20.000. Jalan-jalan ke kebun dulu. Cakep. Jangan lupa bawa mentega. Iya. Jangan lu kira gua ngedon, gua mundur selangkah juga kagak. Cakep. Bawang putih, bawang merah. Cakep. Kandang ayam gua bersihin. Cakep. Jangan bikin gua marah, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Cakep. Dikencingin. Buset, gua sebokin, gua sebokin, gua sebokin. Jalan-jalan ke Citayam dong. Cakep. Jangan lupa membeli tas. Cakep. 30 15 ambil. Wah, cakep. Ntar gua borong, Bang, semuanya. Gua borong. Buset dah. Lu borong gua diskon. Cakep. Anjir. Bukan pantun. Oh iya Bang, Bang, maaf, Bang, maaf, maaf. Dia borong, kita diskon. Berat sama dijingjing. Cakep. Ringan sama dipikul. Cakep. Lu semua jangan pada kayak anjing. Bentar lagi gua mau pukul. Cakep, Bang, Pak. Yang lu mau pukul mana, Bang? Lu semua. Lu semua. Lah, lu semua. Kan ini gara-gara lu. Lu bos sebagai bos gimana ini, bos? Lu ini gara-gara lu semuanya. Gua tahu dia nih. Bukan lu, Sini gara-gara lu, gara-gara lu. Buset dah. Gara-gara dia, Bang, ya? Gara-gara dia tanah gua pada mau longsor. Cakep. Pantun mulu Lu bukan pantun. Buset dah lu juga. Emang biang kerok lu pada semuanya. Bang, gua gimana, Bang? Enggak, lu lari sono. Gara-gara lu gua sama saudara gua mau berantem. Kita kan best friend. Lu dikomporin sama dia. Gua udah naik darah nih.